Selamat sore Ibu. Sore, Boleh tahu dengan Ibu siapa namanya? Safira. Safira. Oke, Ibu Safira ya. Ibu, perkenalkan nama saya Nova. Saya suster yang berjaga hari ini. Tujuan saya ke sini ingin membantu Ibu melakukan batuk efektif, yaitu mengeluarkan dahak di dalam tenggorokan Ibu. Tempatnya di sini saja. Waktunya 5 sampai dengan 10 menit. Apa Ibu bersedia? Dia itu dia. Oke, Bu, sebelumnya saya mengambil alat terlebih dahulu ya. Oke, Ibu, tindakannya bisa kita mulai ya. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa jaga privasi kalian yang cukup sekarang. Ibu tarik nafas 3 kali. Untuk yang ketiganya, Ibu batukan ya. Ya, dikeluarkan saja dahaknya Ibu ya. Oke, tarik nafas. Buang lewat mulut Ibu. Tarik nafas lagi. Buang lagi. Tarik nafas, tahan, batukan Ibu. Oke Ibu. Ini Ibu. Boleh dikasih minum Ibunya. Pakai lagi ya Bu maskernya. Ibu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu? Alhamdulillah. Oke, Ibu, tindakan ini bisa Ibu lakukan sendiri dan dibantu oleh keluarga di rumah. Kalau Ibu terdapat dahak di tenggorokannya Bu ya, dikeluarkan Bu ya dahaknya. Sekian dari saya permisi ya Bu. Dia In the bed, I'ma beat it like a drum, dee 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 dum dum.